ichukumisekile kanjani namhlanje? Le mazi indala kakhulu ayisenamandla, ihamba emva itya ibaleki kanti iziphunga zibole zinje. Namhlanje ubuya kwaMedina Khan gobe ngelitshe, hayi maye ukhawulela umdawana. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Fonini ibingathi inje zawulala, ndingqunga ndibaleka le ndimele kukho isigqibo kufuneka ndisithathile. Hayi ndancama foni ndabo mama ndiphule ndibuyele khona ndiyogula idyasi okokugqibela. Intombi kindala seyineminyaka ikhulu idyasi, iyalawuleka ukuye kusebenze kanti andazi uba inyamezele enzima kakhulu into. Zange ndingatsho ndanditshilo ndathi icebo lizawuzakha ibe ngathi zizidula ethafeni unyile namhlanje ndana. Ndathi sendiyivalele yaphuma ndaqonda hayi ayisendange 6 pack savana iyawulungisa umcimbi naphina ndayinika le ndiyithandayo. Awuzungavaqi ube kwayinika le ndiyifunayo nangoku ibhabhile. Madoda nale nkabi soloko ihlaba amatakane andiva kamandi qha ke ngoku xa iwonzakalisa funeka ndithathe isigqibo esilungele ukuhlala. Andiva kamandi tu namhlanje kodwa ke xa ufika endaweni ethi thatha isigqibo into zimbini, uyahlala konakala okanye uthathe isigqibo kulunga ukuhlala. Kuyacaca yona uba ibilifaka inqatha ntonayo into ebambekile uba ingenzeki le nto ngezi ntambo zisesuswini, ngesi sibindi sonakeleyo. Yonke le nto ibe negalelo ekubeni uba ityebile yona ntonayo ke kuphela izihlunu. Ezi ntambo zezi zelusini. Ndimane ndisithi abantu xa uzipha thatha ezi ntambo uhambe nazo, kungenjalo uzawuba nale ngxaki nayo. Yayibona inephango akugqithi ukutya, ingakutya nje ayinamdla wawo ngoba akuphumi. Ibingcungcutheka mane ndihlupha into le indala kuba wejonga nokuthi siswe sasenaboya inayo iminyaka 8 le gusha, iminyaka 8 ikhona. Kona qombayi ukuyikhupha ezintlungwini kodwa ke inqatha lona ibilifakile nto nayo ingxaki ke xa sinje isibindi sakhe sifuna ukombela umnqonyo usifake singazofumaneka naphini. Ufikile kumqhako omtsho zokukhulula lo ubusanda konzakala. Ezi ntambo zelusini zifuna ukokoswa kakhulu, kungenjalo zaba nengxaki enkulu ezandleni zakho. Ufika imgusha inesanyopho esuswini sento elilitye engagqithiyo, iba ngathi ayikwazi ugqithisa. Le nkabe bhokhwe kuye kwanyanzeleka uba ndiyisuse ngoba ke yingxaki. Ukusuka nokuhlala yingxaki, yonzakalisa amatakane kuyale kuyanyanzeleke ngoba ndiyisusile. Le mazi egusha ke yona nobinye iminyaka 8 man, 8 years. Kuyanyanzeleka ngokuba noko xa sele isilela nangasemva uba ziyahamba ihambe emva, uba ziyatya izakade. Ndawufika ngokwesuswini kuwe ndifumanise uba yho konakele. There's no controlling me, my thoughts get so bad I'm like I might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.